Jinthong constituency along card kabya sangkiron ki BJP asong finansi roncho. Bithi langso Anglong ari kedo hemari tok biari dalong isi mang humime bongkho marong ke bang. Rong mong Don Bosco mission pen corona putak cherok toka sai ke dei. B&M Enterprise along nalitum long ikji mesen akobi aklim. Mesen kobi aklim ke long chotkali bonta nalitum anam jum hek penta long ikji. Nalitum jongsi rong suri ke thoma kobi aklim nampon lote e rong pen sika krehini laben suri ke thom ben aber nampon lote sika kre phopen nampon longji. Lasi humri ignon B&M Enterprise rong khelan dipu. Klardagalam theka chini ji aphan 700-200-7817 along humri ignon. Karbi nung live kilang ara dona panseta minilihin pen adap ke me kardo mang wajiriglo kardo. Pinilabang sa adap Abirta lung pen nilisa mijuli bepi non harjekta Abirta ang ton pen. Non malom COVID-19 na kiso ki jum puro porahud ki 2 kilak arar tumaphan aki joy pensi sangron pon bomlo. Lason si Jinthong lems pen setami ration card ke dola pen kabya tumaphan setami sangkiron asai deng ponlo. Bonta bang so bang phukaninje kopilo Arjita. Dia BJP pan ke kroya tum panan sinon mat ke nil tum pi ponchot lai lanchol. Dia BJP pan ke kroya tum panan sinon mat ke nil tum pi ponchot lai lanchol. Alang lipen kaning je pona tengke BJP arat chari asong atumaphan ke kroya tumaphan ansi sang pi ponchot lang posi ning je pon. Tangte alang li komat lo nali tum chini ma karbeng long life ke lang araratum. Alang lila ke BJP along inut local committee klembang phulu. Tangte kapregara chari asong aphan ke kroya raratum konat pensi ahem tun kachelana ponpo. Sorkar kacari boma tumpen jongsi langpon pe purote raratum komara phansi kachiki dapo. Elong vet kali, long ni vet kali. Upper Jinthong, Lower Jinthong BJP local committee doan chingbai pensi niltum BJP asong aphan ke kroy tum ana phansi sang cheron control luposi herang kya thengno ning jepon. Parti high command men chingbai lo pulodangte jasita sat chelang sena poison se niltum party hui pen mane niltum local committee det inskena local committee det polelo all Jinthong, Upper Jinthong, Lower Jinthong se niltum chingki rapsar chingbai rapsar si niltum labangso lambang ke niltum cipe paspon lo nasi nilitum nono bangke piniang bang samin nilitum examjin ben sangron polo ni parti anca part BJP aphan ke kroya parti finansi non je BJP phan ke kroya tum finansi non mat ke nilitum pipon chot lai Bangso asang keron ahut Jinthong lems achun bang darsing hanse kaning je pona tengke bangso asang keron abangke aru pen bosi gachek lo pharman Sorkar pen kipipon ration card asang pusi rara tumaphan than pachini pon card ka be asang ke BJP aphan ke kroy rara tumaphan si panong pon pusi therang ke tumaphan pachini dun busi tarik ke nekan suri ni ra nekan ko raisi dap Jinthong lam panta kedam tang ason COVID-19 puwa pharman Cikloyoni asang sorkara hin pen ang palelo me la pen jun bonta ahoga ha bangke kat ke do tumo bahasinang le sita CM Karbi Anglong alangli DDS pen kachingki apteng pen tam maju sita karke dodum ta komplain abeda nangko la sireng rapten nang po farman si ini nang tumaphan kat kabya tumaphan dap Jinthong lems andar non la COVID-19 asisung pen nagapiyogi pu mudi sorkar pen nagapale asak nasip ini niditum Jinthong lems pen chairman
Tadolo. Halapu sang ka vera ratum amit hanga hempen gari kidun anam cepadamsi sang nangke cu endun je aphan banglo bonta nangle ropen birta kelong dun thua bangke BJP aphan chotsi sang ke ronji puajok aning kang samsi cepaklang po lasi non pir thia dangara ratum kisunga porahut lapuson nangki akhir nitun ke akhilopu jeplak pon pera sang ke ron kapaching barje aphan si kachuning di padopo Jin Thong Ahawaralong Scan PS Ilitum Kidukulak Thanpur isi BJP Asok Karpen Tadak Ini Royong Thonglong Sangkiron Kapado Lasi Lituma Phanbang ke Pepotsela Position Party pu isi latum nakabahat dukoklo lasi nilitum bang pini ke Hello Pen Kiwang Sami Sanglong Kedetlo lasi Udam dalo nang amri ke bang lapuson cukupe manepu lapera lonta bang cukupe lasi kanghon ke isiwet inghon rapet asonte po bang nili abang ke matadang mane lasona pulute ilitum Karbi along ladak cengthong ta ilitum kacipek mane kacibahak ason mandet lo lasi ilitum phanta aiku ra mane kidet asonte thang party pen bak hedet asonte pusi dak chicken PS pen la sang kiron tum manela student tum sketi tum la hai tu tidak asante Palam si khobora gilong lo nasi nang dun ju luang ke dang bang ke son ka ka litum ka ave anti pua bang ta nang ki pon pe ke joy ta palam lo ni tu bang sang an ke hilu sani tu nang chu bin nak lo isia kha sini tu nang chu du nang ni tum ko dagang tan se bang man ta roman du keng ben mo ke wang gari pen lo gari pen lo gari bharat ta pijok jin nang ka sang ta nong ni pulte ku gari bharai konik lo oke ahajiwa ka pharu lo pharo pe ik dat na tum ilin ta sang nang ilin ta mun long sang long ni lo kira son ka bi lo mati long ni lo akia dor so ta bang nobji pu ka da ba ki joy kuno be anak kok lo he Jin Thong Ben Hemari Rongphar Karbi Anglong Live Numati constituency angkang Jasemet Porton Rongpia Rong Amekar Hemari Tok Bia Riralong isi mang humime bong homarong projekte kethek ponlong Lakha Kretrok Numati constituency angkang Jasemet Porton Rongpia Rong Amekar Hemari Tok Bia Riralong mate bithi langso Anglong ari kido Riralong isi mang humime bong homarong projekte ason thek ponlong lo Labangso bong homarong ke para phuru eson Lapen lapuan ke thek ding kijir huba bangke ke thek ponlong jumpik lang Labangso bong homarong ingrup isi lekayan pinlo ke chenga hot ke kaya bong homarong ason si thek ponlong aphiong theong amat phurui ke para son si arong abangki nang chamandari O kardom Karbi Anglong live kelang aratum doan pini niltum Karbi Anglong live tim pen ladak bithilang so labangso Anglong mate labangso langsu na long sidolo labangso langsu na ber ladak porton rong pierong amekar amen ko semente manutli Henry Togbi ladak porton rong pia mekar lo Henry Togbi hem sidolo isi manghu meme isi matha damun isi ipui pie dina kai pada mu ilitum manghu dam meme athe pialam sinili Karbi Anglong live kelang aratum pachini pon itu Atema kadu wida atum ta chini lo bonghom angkor mate bonghom arong ke kothek si the nangji aron erateng pote bonghom arong ke la irimun po athek ta apen dodo or pen la pen angkor same bihek hak ji la puson si litum hakop pen same chini la pen theklong bom lo litum a bonghom da cholong ver lo la pen bonghom the cholong ver lo angkor same litum chwarnu bom lo chobom lo la pusibang bom lo non happen kai lo ilitum ke sitami labangso dak Henry Togbi hem labangso bithi langso la nili phike Anglong labangso bithi langso Anglong lo labangso langsun long si bithi langso arnam ladak bang arnam ta sodak pusipu lapen ladak bangke antili chordi chopijos tami ladak si klempom bang bom lo la si ladak Henry Togbi labangso alangli hem la puson bonghom angkor ke parna manpin ke ilitum matha damune pen theklong le pin lang nilitum sitame lasi Karbi Anglong live kelang arat phan pachini poning tung pada paklang poning tung lasi
dak ahok pen alam ili chini ji phansi dak bang lop rui pheke para sonsi pu par hamji ho pen apak thek bagdo sigun arwo thek do la pen papar hama sonsi aro arim anta thek hong pon la si nili la bangso alam ahok pen alam chini ji phansi pini la dak nang homri lo labang so bong homarong lapuson kayar julong le kai thek dunlong le langa jok ahem phu atum sitami abong homa krok mate ar wonta chubi hai bangbi lang prong si to koklo nali tu mante la so abong homangkor la punara la bangso aro la na rong an kit he la an kit he ke parna man pin la si la so angkor nali tu chu wilu ma Bebe angkor ke. abo be pin lang chu hai hedel Chu hai he. Ada e panas sih rak jok. Robe kopi pot si la son ceplang del lo na tu chini ma Sini ne kopi ni. Ini ne serat tahai hedat lo. Lalo alang litum nang cethanun lo nili napaklang pon ti cameraman pun bain thanali nili la pamuda nili video en lo same ako puthot nili paklang pon tung la helo lang thang angkor la puson si angkor parnam det an pin lo jo ili ki ositame oxigli khik an ke do la silalang litum sitame chowe ha hede lo pen chorot ha hede lo la si la son lo nili la bangso alam arjulong sinil tum same wangnang kok lo athema ilitum ipu ipia dina kai hut same mate areng lo dina kai hut pustame mate kape ka dim pustame ilitum bonghom arong mangke la son thelong lepin lang pen arjulong lepin lang bonghom thepo ke arjulong lo bonghom thepo ke the tantun ta do the bangke the tantun ta pe ta la son rong la an parnam deji mate sigun arwo thek so se la puson si par hamji puke maduta matha damun e la si kopi potong la son ke plang de lo ne hybrid ta la puson ke ave ni tum la goggles long dena rong pen bikrom teron Karbi Anglong live Socheng Thenta constituency a MP Rongmongvi Bibia Krua Rongalong Don Bosco School atumpen kidukila arara tumaphan matha ponsi corona ke sopen kachepong raidun thekje aphan cherok to asai kapadoda Kedamtang bosik ni phai cap arni lakha kret roxy Socheng Thenta constituency kaparlo break jam ahawaralong corona ke sopen koson se kachepa jog dun thekji lapen kachere dun thekje phutha Rongmongvi Don Bosco School along Sister Teresa Hinpen Chupahem Piponsi Kedamtang penang anarni pen cherok to asai kedeng padodamsi rara tuma phan klar dak pen than pachini pon bomlo Lason si kedamtang bosik ni phai kebar ni le thota Rongmongvi Bibia Kroa Rongalong satami bangso sai deng ponsi rara tuma phan corona ki sopen kachapa jog gun beng jia phan sarkar pen kaselam pon adawai ang ton pen kachi pilap jia phan lapen munit a phai ke dopar pik along enukana dip kachi ku pen chenglok munit hejanang bong aja kachi bibek jia putha ke than ki mun padopon corona puthak cherok toga sai ke deng pon hut Sister Teresa Sila Teron pi angjok intipi Pamsing inti lapen Velina rong pipiatung cerap dunsi mesen pen sayang deng pacun pondo News X report Karbi Anglong live HS pen HS siasat lang ke tok dunjia tuma phan isi thedung Abirta Kebang jija khong ni phai krep hopen ni phai inkoyang bong sadlang patok pon popusi kedamtang ni phai kep arni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen pherangkya mayalong pangdak pon tanglo Pinang Anapor Pen Higher Secondary La Pen High School Living Certificate Asat Lang ke tok jiao somaratum aning bibi the thelam the putak pini Assam Chief Minister pherangkya mayalong pangdak pon kapangdak pon alam the bangkir lahenlo Kewang jija khong ni phai krip hopen ni phai inquiry ni angbong HSLC pen HS asat lang patok ponpo bangso putak pini Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen pangdak pon satlang ke tokpon apor lake arni sini niang pong si patang ponpo lapenan parta satlang ke toka hut pin sorlo kapre si patok ponji COVID-19 arona tanga teng pen si satlang patok ponpo
jongsi jakhong ni phai siar ni covid positive asatlang ki anahut phan ni aber nanghir he pulote sadlang ke tok pangton koksi chen thu det puthot rui thu voilong kewang ji jakhong ni phai krip ho pen ni phai in koyer nyang bong HSLC pen HS asatlang patok pon bo bangso putak pini Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen pangdak po sadlang ke tok pon apor laki arni sini nyang bong si patang pon po lapenan parta sadlang ke tok agut pin sorno kapre si patok pon ji COVID-19 arona tanga tengpen si satlang patopon po. Jongsi jakhong ni phai siar ni COVID positive a satlang ki anahut phan ni aber hir he pulote satlang ke tok pangton koksi chen thu det po. Lasi satlang ke tok ji do anatumta chisik ven pen ki duje phansi Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen phirang ke amailong pangdak pon. 5 সপ্তাহত অনুষ্ঠিত কৰিম provided তাত যদি positivity must be below 2%, যদি 2 ওপৰত থাকে তেতিয়ালে আমি স্কুলত ইভালুয়েশন কৰিব দিব লাগিব যদি 15 জুলাই লৈকে সাপোজ 15-16 জুলাই কাউন্সিলে ডিক্লেয়াৰ কৰিলে পৰীক্ষা কিন্তু আমি 1 তাৰিখে দেখিলো যে নহয় পজিটিভিটি 3% তেতিয়া ডেফিনেটলি আমি ষ্টুডেন্টৰ লাইফ ৰিস্কত ল'ব নোৱাৰো সো কাউন্সিলে কালি পৰহি পৰীক্ষাৰ দিন দিব বা তাত ৰাইডাৰ থাকিব যে পজিটিভিটি বাই দেন মাস্ট বি বিলো 2%। যদি পজিটিভিটি 2 ৰ ওপৰত থাকে তেতিয়া হলে শিক্ষক সকলে স্কুলতে ইভালুয়েশন কৰি লৰা ছোৱালী আগবঢ়াই দিব। সো এতিয়া লৰা ছোৱালীয়ে পঢ়ি থাকিব লাগে 15 জুলাইত পৰীক্ষা হ'ব বুলি কিন্তু যদি আমি তেওঁলোকৰ দেউতাক আমি তেওঁলোকৰ অভিভাৱক যদি 1 জুলাইত আমি অ্যাসেসমেন্ট করি যদি 2% ৰ তলত পজিটিভিটি না যায় তেতিয়ালে জীৱনৰ ৰিস্ক লৈ লাভ নাই আমি পৰীক্ষা ক্যান্সেল কৰি স্কুল ইভালুয়েশনৰ ওপৰত আমি তেওঁলোকক পাস কৰিম কেনেকৈ হ'ব কি হ'ব আসলে স্ট্ৰাকচাৰ এইটোলৈ কোনো চিন্তা কৰি News report Karbi Anglong Live. Tangte pini Adap Abirta kila puan si kantonik lo. Akhiro baji ronali duma phan apor kacipi pen Abirta na kilang dona pon.